Манӑн асатте Василий Арсентьевич Сусметов 1922 ҫулта Елчӗк районӗнчи Кивӗ Эйпеҫ ялӗнче ҫуралнӑ. 1942 ҫулта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑнма унӑн ят тухать. Асатте пуш уйӑхӗнче тӑшманпа ҫапӑҫма тухса каять. Вӑл Брянск, Прибалтика, Белорусси фрончӗсенче ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ. 43-мӗш, виҫҫӗмӗш армисенче артиллерипе миномет чаҫӗнче разведчик пулать. Оршӑран инҫе мар Пуща ялӗ ҫывӑхӗнче нимӗҫсен виҫӗ дзотне, 210 миллиметрлӑ батарейине палӑртнӑшӑн ӑна паттӑрлӑхшӑн медаль параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пурӑннӑ чухне унӑн кӑкӑрне Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр, Тӑван ҫӗршыв вӑрҫин пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш степеньлӗ орденӗсем, Германие ҫӗнтернӗшӗн тата Жуков медалӗсем илемлетчӗҫ. Вӑрҫӑ хаярлӑхӗ пирки асатте ытлах каласа памастчӗ. Анчах пӗчӗккӗ чухне пӗр самант пирки каланине халӗ те манаймастӑп. Орша ҫывӑхӗнче разведкӑна кайсан асатте нимӗҫсен тискерлӗхне курать. Чавнӑ шӑтӑка ял халӑхне хӑваласа кӗртсе вӗсем ҫийӗн танкпа кайнине курсан нимӗн те тӑвайманнине эрленсе каласа панӑччӗ вӑл ун чухне. Совет халӑхне ҫапла нушалантарса вӗлернине курсан чӗре ҫурӑлса тухатчӗ. Анчах та эпӗ пӗччен ушкӑн нимӗҫ ҫине пырса кӗрейместӗп. Ҫитменнине манӑн ун чухне тӑшманӑн вӑрҫӑ хатӗрӗсене тупса палӑртма хушнӑччӗ. Ҫапла каласа панӑ чухне асаттен куҫӗ шывланнине те курнӑ. 1946 ҫулта пуш уйӑхӗнче асатте тӑван яла, Кивӗ Эйпеҫе таврӑнать. Эпӗ хамӑн асаттепе, Василий Арсентьевич Сусметовпа, мухтанатӑп, мӑнаҫланатӑп. Унӑн тата ытти совет салтакӗн паттӑрлӑхне нихӑҫан та асран кӑлармастӑп.